Hayengni ngan mana magi nusibu thadokuna chatkadaban matamdo thai masu sakiba kuidri ngan ba amuk yumdo thadokuna chakrani khanbada kanaso mathai nungai banate makoina nungai tribadudagi saruk chama hena ngan bana nungai te thawai nungai taba khaksunatana akiba pakhatpa kayagi ihol su yauri bani ngasidi sakto yam chana khidre mayam charambagi lukhak singdo loisinba loiraga karakpada ngan bada mafi marol pumnamak hapchinba loriduna leirami nuksiso hairap yenglamduna pham thakri ngan mamaso karisu hairakti ngasidi hanagum wari sagi haina su khandre nupi maso nupa mana karisu hairaktrabada nungai jade hadabu wahai amataso haiba ngamjade famung kakatuna hipkre mapi su tare nahan makaina wangang dagi aduga ngasina karisu haibide ayuktagi yumdasu leitaba hayengdagi chatlani haibagi nungaitaba karisu phawdaba tawsinaine mana ai nungsi aido nungsiraga asuk wahanba honabro ngawan biyaba ngaholaga hundokbiba karamba thamoino ngan basu safad hibduna wakhan khalibani nangonda wahi ama hek hairubada pangdaba mata ukrani ai shoidana kapka hairakani ngasai su nangbu yengningbani aduba bem ai kapninge nungsi hipthaba ngamda hagoduna phamkri ngan basu mamit ushilabasу nupi mana famlibado khangi sungkoina phamaga leibaduda tapna hagolakle kidare tumbu yadraba wahang hanglakpasida nungsi mabungni nungsirakle aduba kariso hairakti ngan ba ngasai makai thingdun leirama piyamdo nantharakle aina haiba hauji fa khumningdriba nungsi tapna hipthakre kariso hairaregi koi nungsi kapadu makhol thorakle khidare kapade nasangamdraba ngan ba hagutuna nupi magi manakta phamkre aduga makhutuna maraibu mapadu thamduna yengi nungsi nupa magi makhuto kanthale nasangamdrade hospital chanaba tawsi hayengdedi isu leiroi kasida naningtamna leiro bem nasadu ngamdrade hairuda nana sumai leiraga ai kamai chatlo haino nana nungsidrasu aina dinang nungsi ngan bagi wahaiduna nupi madi thamoi hena sokle ngan ba nupi dubu chingkhale aduga nupi dugi mamaida munni yengduna hangle kaigino kapisha hayeng chatlani haina harauba natra aise lana sum khaladra nami chupa ama lekai koiraga leiba aduga migi awaba su ubidaba ngasi su kaisu haraktaba aigi marungi kapiro nangisa ngasai sak hik topadagi natra nangna chakrisa ngan ba nupi dubu khangkon ko sili bem nungsidi hek tawraga nangi pisu aingonda amata tupande nasana loina tawjaba natro nangdi aigi fi thapna thumna kapidudi aduga nungdang su sak chadi thengna hale kaukanu se ai nungsi hairaga ai thokpa natro thamoi da leiba wahi kya ngasidi nupa magi maphamda phongkre nupa masu ingangakte kai habalo hosikido ai tumninge haba chakhalamnaga tumagi sini nangisa michi yadre nupa da su kaisu haidre nupi du tapna tamhankre angang na irangam taw nahi tampham thokpa sumtamo tampham thokpa sumtamo ko natradi irang soi tarakani mathanggi ayuktuni chak ngana pijaduna channabagidamak thorakle ngaksina bayandi nahi tamido pukning changgadabani ko ahoima miyan masa singa khatna bayadi moide mi phatta bayam leibani ko ahoy bayma ai story nuksida mu yengduna yumdagi mapan thokanu ko nuksi mangaktunomi ngana pi ira chena nuksigi makokta tapna nanduna tekta kaidana ai lakpa ngairam ko makokto tapna mu sangsin duna manam nambi
Sina lam helaba kana amagi midang changdanaba nusi mabungni amu nusirakli makokto non thakri lolo thengi asam ngan ba ifal thadokri ngan ba chakrabade imongdo awat pana pik thale hamaram da velexo thabak tawningi haiduna coaching chat ba hokri noksaba amadi macham na pisilki wa khanari aina pawma nupi ngan bagi da lere aduna nusibo aigi oidabadi yadi aiso result haido pami masa igi oidaba yadi mana ibo hanjal hajen ikai ba piba yar pawma pawmadi mullaga lagodamni ado kamai doksaino mana pamjaba nupi amadi le nupi do masu khangbra khange aludi yare kaino nupi duda khara haijilo kai haidoino hera adugi bu kaino nanga maga koinarami adabu nupi do leibidagi nang du mirai bire aduga pregnant oire kain hajilo antuda tamo aduda nate nang ngamnaba taw nang result pame habe natro adu oirebudi ngamnaba taw tabani aduga iso adu haiduna makoi dudunali silki so akhaba mino ama noklaga ha result haina kari tarke habado ha isitana mungnoi joy sanso nong magi fibam soksilai yaima ison sona kore nanchen mana tamo kaidaroge babadi mapan thoki bane amta korokera ohoi tamo nanchen ba prapap senthori mana tholakpada gate mapadu leirami baba tamo na sanglo hai ohoi hoi khar thuna changsi baba Papa masani do prapap sanglei hadawa makoina sanglakpada joy chandi mamit usinduna leiramle tamo lasenbagi mataudo ningthiamso swai lakre asoba sensendana masanomi adu padak tari mamit panglakhidre khumlakhidre baba aita ye haina yai ma haina so kaurakhidre chatkre haksang madagi thawai mana lapna yamna lapna thiba phangloidaba mafam amada ukhidre haraiba mikupta magi bababu babagi achoba bababu ngairamdrabo halakhu se hawalo kai gitumduna leiribano tamo akhoi tomba halakwa ngai ni hairam natro mit pangose akhoi tomba halakwa ngai kise se baba su sangi nang bababu hanglam badai aina bababu matam chana purakte haini waraurobo yaima nayama sikawo ipana matam chana lakte haiduna waraukre masagi I thangdraba mamaidida yengduna ningamda kapli chakri madi chakhiba midi lehawriba magi awaba ubida naiktam tarakta hauri mapa masani uningi haiduna nacha ahalbu uba amuk hana phanglaroi ison sona thabak halakpada mapagi kada janglaktuna si thakningi si sembiyo haiba wahi amataso tagi phanglaroi Bidia so mamana phuduna warakli nanga si dakro asu fataba masa sibo aina nangonda siguma thabaksi tawganu hakiba natro soisangduna phajat kali Bidia narduna ona thoina khangli ima I am one tawri kaya sure amo hana tawri haise adubu thokba mai khitaro pa natro nate nang bahausin nupa koi bi yabagi matam la haimi adu sumi gi lohongada bagi ngai dun leiraba nupa do ima ayadu mai tawro ni aiba khangdi karigi khangdaba adu haiduna set pangkanda kanchili ima tawno nai ima nai hayo patung maga pa phona kidra ima ai magi wakal kau thokragi ai ma hokragi mama ki makhong konduna kapi bidia do thonga degi silki akhaba mino amanong le khangra do silki gi lang degi result na thokbangam kidro adu ga gi ten pare dana pumna ma silki mana sin mangak tani result na pawm libnu bc bidia ni haina khankre maram de bidia gi makhutta phone pibado ma uhoboni fataba magi wakhana maral sunglei leijadaba isam chamjaba ingang ngongna leijaba angang macha sta takre name adudagi bidia phone off thamkre tanraso nungthel
ꯕꯤꯗ꯭ꯌꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯂꯥꯛꯆꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯕꯤꯗ꯭ꯌꯥ ꯎꯅꯕ ꯐꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯗꯅꯦꯜꯁꯨ ꯆꯥꯅꯤ ꯊꯛꯅꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯗ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯁꯨ ꯃꯁꯥ ꯌꯥꯝ ꯁꯣꯟꯖꯜꯂꯛꯏ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯊꯥꯕꯜ ꯌꯦꯡꯂꯤꯉꯩ ꯗꯅꯦꯜꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯕꯤꯗ꯭ꯌꯥ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯅ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯤꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯪꯒꯦ ꯇꯧꯕꯒ ꯗꯅꯦꯜꯅ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯕꯤꯗ꯭ꯌꯥ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩ ꯎꯔꯒ ꯆꯦꯜꯂꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯆꯦꯟꯗꯦ ꯆꯦꯟꯗꯕꯩꯔꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯑꯩ ꯀꯩꯝ ꯇꯧꯗꯦ ꯐꯣꯟ ꯂꯧꯊꯝꯃꯤꯁꯤꯅ ꯀꯩꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩ ꯎꯗꯅꯕ ꯆꯦꯜꯂꯤꯁꯤꯅ ꯀꯩꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯩ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯏꯅꯤꯔꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯗꯣꯛ ꯃꯄꯨ ꯄꯥꯜꯂꯕ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠ ꯁꯣꯛꯀꯅꯨ ꯕꯤꯗ꯭ꯌꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯅꯆꯤꯟꯗꯒꯤ ꯄꯟꯒꯅꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯆꯥ ꯂꯩꯗꯧꯕ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯪꯅ ꯅꯃꯤꯠ ꯉꯥꯎꯒꯅꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯈꯟꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯅꯆꯥꯗꯨꯒꯤ ꯈꯜꯂꯣ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥ ꯅꯪ ꯍꯥꯏꯗꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯔꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯁꯝꯅꯗꯕ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯒꯅꯨ ꯑꯩꯒ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯅꯅꯕ ꯁꯤꯟꯒꯅꯨ ꯑꯩ ꯅꯪꯁꯦ ꯁꯨꯝ ꯇꯨꯀꯠꯆꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯂꯦꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯉꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯨꯠꯁꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣ ꯗꯅꯦꯜ ꯇꯞꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯏ ꯕꯤꯗ꯭ꯌꯥ ꯎꯁꯤꯠꯇꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯔꯕ ꯅꯪꯅ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯀꯅꯥꯗ ꯇꯧꯒꯦ ꯈꯪꯒꯅꯨ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯍꯟꯒꯅꯨ ꯕꯤꯗ꯭ꯌꯥ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯗꯅꯦꯜ ꯃꯪꯂꯒ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯗꯅꯦꯜ ꯁꯨꯝ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩ ꯋꯥꯈꯜꯁꯨ ꯈꯟꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤ ꯄꯪꯍꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯔꯧ ꯌꯥꯝ ꯂꯩ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯖꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯅ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯔꯧ ꯂꯩꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯌꯥꯝ ꯊꯤꯅ ꯁꯣꯛꯂꯝꯂꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝ ꯂꯩꯕꯒꯤꯅꯣ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯂꯧꯅꯝ ꯋꯥꯍꯩꯗ ꯊꯥꯖꯈꯤꯕꯅꯣ ꯀꯅꯥꯅꯅꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯔꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯆꯤꯔꯣꯜ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛꯁꯦ ꯇꯥꯇꯣꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤꯕ ꯕꯤꯗ꯭ꯌꯥ ꯅꯪ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯇꯥꯇꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯇꯥꯇꯣꯟꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯤ ꯎꯕꯤꯌꯨꯕ ꯗꯅꯦꯜ ꯀꯞꯂꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯀꯞꯂꯤ ꯁꯥꯊꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯕꯤꯗ꯭ꯌꯥꯁꯨ ꯊꯣꯡꯗ ꯉꯥꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯈꯨꯝꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕꯅꯤ ꯇꯥꯇꯣꯟ ꯅꯪ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯣ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯒꯅꯨ ꯄꯨꯡꯁꯤ ꯊꯦꯡꯉꯦ ꯇꯥꯇꯣꯟ ꯄꯥꯈꯠꯆꯩ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯥꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯂꯩꯕꯗꯨꯗ ꯍꯟꯗꯦ ꯗꯅꯦꯜꯁꯨ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯩ ꯇꯥꯇꯣꯟ ꯅꯪ ꯑꯩ ꯉꯥꯏꯔꯅꯨꯕ ꯍꯤ ꯀꯞꯄꯤ ꯅꯣꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯑꯈꯥꯛ ꯑꯔꯥꯎꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯆꯨꯈꯠꯂꯛꯏ ꯕꯤꯗ꯭ꯌꯥ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯊꯣꯡꯗꯣ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯗꯅꯦꯜꯁꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯅꯣꯟꯊ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯅꯣꯡꯂꯤꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯤꯔꯥꯡꯁꯤꯡꯗꯤ ꯎꯒꯦ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯒꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯀꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤꯗꯨꯗꯤ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯕꯤꯗ꯭ꯌꯥ ꯄꯔꯄ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯏ ꯗꯅꯦꯜꯒꯤ ꯊꯕꯥꯛꯇ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯣꯆꯣ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯤꯁꯦ ꯃꯤꯅ ꯎꯔꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯇꯤꯟꯁꯤꯠꯅꯕꯗꯨꯔꯣ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤꯁꯦ ꯍꯥ ꯆꯠꯂꯣ ꯕꯤꯗ꯭ꯌꯥ ꯑꯩ ꯅꯐꯝꯗ ꯇꯥꯠ ꯇꯧꯈꯤꯗꯦ ꯅꯝꯊꯥꯛ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤꯁꯦ ꯅꯪ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯅꯤ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅꯁꯨ ꯂꯥꯛꯀꯅꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯥꯛꯂꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯕꯤꯗ꯭ꯌꯥ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯍꯥꯏꯒꯅꯤ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯀꯟꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯍꯥꯏꯒꯅꯤ ꯆꯪꯉꯣꯆꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯜꯂꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯅꯥꯛꯇꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯂꯔꯣꯏꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯕꯤꯗ꯭ꯌꯥ ꯑꯩ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯩ ꯅꯪ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ꯭ꯔꯒ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏꯁꯤꯗ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯆꯪꯉꯣꯆꯣ ꯕꯤꯗ꯭ꯌꯥ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯥꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯡꯂꯤꯛ ꯃꯥꯅ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯆꯪꯉꯣ ꯑꯩ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ ꯐꯒꯅꯨ ꯇꯥꯇꯣꯟ ꯃꯤꯅꯝꯂꯣꯏ ꯅꯪ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯈꯤꯕꯒ ꯆꯠꯈꯤ ꯅꯧꯂꯛꯇ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯒꯅꯨ ꯅꯥꯒꯅꯤ ꯅꯥꯍꯟꯒꯅꯨꯀꯣ ꯕꯤꯗ꯭ꯌꯥ ꯇꯂꯞꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯗꯨꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯗꯅꯦꯜꯁꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤ ꯃꯥꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯗꯅꯦꯜ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯒꯦ ꯇꯧꯕꯗ ꯊꯣꯏꯔꯦꯝꯕꯅ ꯗꯅꯦꯜ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯟ ꯄꯨꯡꯆꯣꯠ ꯆꯣꯠꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯏꯉꯛꯉꯛꯂꯤ ꯗꯅꯦꯜꯁꯨ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯁꯣꯐꯥ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯦꯞꯂꯔꯦ ꯀꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯨꯏ ꯗꯅꯦꯜ ꯈꯨꯝꯂꯛꯇꯦ ꯊꯣꯏꯔꯦꯝꯕ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯁꯥꯎꯔꯛꯂꯤ ꯀꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯔꯨꯏꯆꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯣꯏ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯅ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯈꯠꯂꯤ ꯗꯅꯦꯜ ꯃꯌꯥꯝꯕꯗ ꯀꯤꯔꯨꯞ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯇꯥꯃꯣ ꯁꯤꯗ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯈꯣꯠꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯁꯣꯟꯕ ꯕꯕꯥꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯋꯥꯖꯩ ꯅꯪ ꯈꯪꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯁꯨꯛ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯔꯕ ꯅꯪꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯇꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ
Thoi mapuraibabu phajinduna tamo sagotkinuba nupina wangangano research to kiraduna tumi leijari ai hayeng chakragi hairagli bawa haiduda ahumangai Thoirema fu hagoli matauda research mayam babu haduna tamo oh aina wahai khara haibagi damakta yum thadakuna chatninga adudi aise nangonda inawa mani haidana wahai amata haiba yadraba ha nang sai kanano tamo de egi imane egi yamba khaknate tamo na haiba wada nanaw sauduna haibana chate mafam sida nanaw na lakhi bade asa amagare na lakhi bane adubo asa mangre nanaw mafam sida ibagi kana balaitre researching na ite masana kai hergida to tanel mayam bale haibagi aki balaita awa pumba haithari ira leita waibo mirai bir mana ngonda na thaina bo hona bada heibuna idu ija leiba amagum haire heina mabu ta to bo ina khankre adwa migi plan da pangda ba magum mai le ga chingi khangano lupa na tro ngapna balan thino khong da yori ba tumdo lokthok pada ngai phade kai gi damak itei ma chana mirai ri bano haibagi maram du thigalo kana buno nakhoi na harise tamo itei ma chada miyoi kharna hu kam silame Daniel hajikta da wakal khandari wakal na waraba matamda thamoi da joktharaba matamda body loksing mangi haiduni manaw na hairaba kanda wakal khandari thoidi asigumba nupa masal saunaba ubanate nganbana khadra khar khar tawjarasu aduna pakhatkre masado niktuna lekre risa tablapna idema Thoiremba singli nupi magi matawduda thoiremba tapna nupi mabu konsinbi Kishitorise Tamo Itay mo dupo singro Iyang pagkana uri Lao Kada sangsi Thoiremba na tap na pasinbi kre thoibo Risa na wahi kaya ama haibido na Daniel Yung thadog na chatri Adubo bidiya hoy dadi amuk hana chat kidri Namito thoi masangam te haiduna hipto na lady Thoi masangam drabani na Risa na sak thongli Zoy masana pa ahandang sunduna Mau masangam te haido doctor sapana pharidro aina sa sabani kashi tawrai aiso haifam khangre aigi wadi doctor ama dana bana phani khalipo haigam dana tamo hospital chapana phani kana khangne numai ba pawairam nadi Thoiremba do ikai rakli haigam dana mau masangam de haisi aidi kuina thamning deko Daniel na ikaiso film da kaida uraba ngaktani Sigumba layong sidi Baba Maham to yunggi Thoiremba do ikairak laduna thorakli Mogi kada sangli Tomduna lagi pa napidugi managta famduna Dabro Sehugulo Thoi sumamitap na pangli Hospital sa sehugulo Thoi Tab na hugotuna fami Ay Kainam sumkala iye Kaiwa Ay na Google da yang bada Sumaito base Kansip oy bagi Symptom oy Ikaya taw na hayrakpani Thoiremba nokmi Makada so baba hoy na dumay oy ni hayawi Ado kamay daw sige Aidi ahanbani na khangdi Aidi anirak suraba singay Ado nang nanapini dana Nang sukhangdro Test kit ama layar cho Ado ka iyang jagi Kay maming no Thoi na maming do hayri Thoiremba so hatu daw kay siyantaki Ihaki matong Parpo kakalak to na Saleri Thoi du tamna lauduna washroom da changki Thongzalda Thoiremba leptuna laktakna na lepli Ngahaki matung thongdo tapna hangli Thoiremba singnaba mityang ama yangli Thoi su ikairap nakhwai tawzi Minok tuna paukhum phanglabagum Thoiremba harauna Thoiba thangatuna uru ungi Tamo kok ngawi thammo ba Thoiremba su amuk thamduna Ehwe ni giza Sana matum lakladaba As Masaro tafong khangjade Prapa amuk sinthakiduna Kisanda sangli Mana yam ifing na sanglakpaduda Result pakhana Tamo Hey Kaidawre Thoiremba harangman bagi mapi ira cheli Paudo tamangam jade Matawduna ahomdugi mafamdadi pakhatnaba mata oikre Hey Mau kaidawge hemi Thoiremba mapada konduna Baba nasu phangdawri Imong sida Apipa angang ugadawri Result harauna Yahoo! Zoy makala mamino amanok laga
Isu udoraba. Aiki isu ahan. Joyce harauje dana na fetawna. Ekhoi mungse angang khongji makhol tadore ko. Hai, maugi manaktu chatlune. Mau matomda thadokano. Thoirem ikai na makok du hotuna khangi. Research to karan macha ama tajari. Tamo, ka da chance lawraga changhobuna fanida. Thoirem bari chata pairap yingli. Angang na wayang ngangan. Danena, saksin na bana ka kanari tamo. Thoirem ba paire re khaladuna kakhatkri. Nama hauki, nusidi ngan bagi khonjal tarak tabar kuiri, makhol taning lagli. Nupa masu call tarak le haina, machinda haizak rabasu, ngamdraduna call tari. Nusido mamal kahali bahaido oira mali, tatlam dai da paikali. Beb, nung hairibo. Nate, haiba. Nahadaba natro. Wayong ngangning drabo. Kaygina call tarak le hairam naga tarak lidi. Tauragi khanjabani adu ngamdre ngamnaba hotnagadabani ohaibase ado thoidu thale pe hairakpani iman hairi phagi mate amaga sutari nangso mamaga do oining leiraba kei matangno nangi duna mo sum manbino video call torkano pairo ko ngangda call du kaktuna video call toksili nusi su pakheli Namai de pomi, kidarage. Nakhali ni, nami sungangi. Nuksi, mamai de nantaki. Ai, koksik ni. Ngan mamagi biangi mamai da yam kupni yingji. Kidarage, ai ngoda seng na hayo. Nangi hero masali sidi. Nahan makai sumai nang tutawji. Koksik pagi kapani. Ima sangal tro. Angang sasti yam zaki. Atai di, kan ham laiti. Sumai na. Natumda sum thadok bro. Segi angang hero kapset pasi pi rachili. Kahino ango kapisina. Aina natumda thadok anu harago. Aisu sa saharam bani aina satraba. Natumda leganu ko. Hoiba. Namu nung tilama nusina college tagi khongna parking fau tholak pagi lambi dani. Number thadaba gari ama napi magi manakta khamjile nusi khangre khangi gari do khangkham khamboi bana lambi da lairamba uful singdo hagolakli mami to pangma ngamdraduna makhuna khumduna leiringai nupa ma paprab laktuna gari nama napi magi matinda thamkhri nusi lawge tawi adubu safu kana namsingkhri nusi ngi haki matungda haitharakli nupa dana nusibo gari da hapkhri aduga harebi speed da netuna tharokli Ahing nang naichabok ni nuksi kya laktuna mamito tapna pangi. Hadubo ngamda amuk fat wisingki. Makok tusu yam nungaitre. Makuna mamito noy. Haduga tapna pangli. Hawat kitawi adubo masagi fibamdo ingangaktre. Masado tasindona laiki. Tanjadu da thongdo hangduna kanagumba amachang lakpado. Nuksi nupado kanano laksinabu hanay. Ukraba mali. Hadubo laksin mangamtre. Ngihak sumuna yengduna lay. Nuksibe, tum hagolabo. Nuksi wakhalai naw mangan baga khanakhiba napaduni haiba. Hikup to dangan babo khangni ningsilakuna kablakli. Kaigino nanu sumaina tawrise. Nuksaba usitana noklaga jangsilai. Jangsilakana. Sagi wakan chenba. Thai, takochai.